Reit, yn eistedd, y naill ochr a'r llall i mi rwan mae Melanie a Lembit, y ddau celeb dewr, the two brave celebs, sydd yn mynd i abseilio i lawr y graig yna nes ymlaen. Lembit, wyt ti'n edrych ymlaen? Dwi'n nervous ond barod, Gareth, barod. Ond mi wyt ti yn hedfan awyrennau, you fly airplanes? Ie, dwi ond dim efo raff. Dim efo'r haff, reit. Ac troi at Melanie yn sydyn reit. A fyddi di yn siarad ar y ffordd i lawr? Bydde i ddim yn siarad o gwbl, Gareth. Dwi'n eisiau dod lawr yn saff. Ond Melanie, mae o'n uchel iawn. Mae'n uchel iawn, Gareth. Wyt ti wedi gwneud, wyt ti wedi gwneud rhywbeth fel hyn o'r blaen? Have you done something like this before? Blynyddoedd yn ôl, Gareth. A gobeithio fod Jerry yn gwylio, ife? Ac un pwynt bach arall, Lempit. Pwysig iawn, it's very important. Peidio edrych i lawr ar y top. There's no need to look down before you start. Canol da, Gareth, canol da. Ni a di Lembit yn barod? Mae'n edrych fel bod o'n barod. Wyt ti'n barod? Ti'n barod dipyn o Gymraeg before we start? Abseilio ar adeg. Dwi'n edrych i lawr. Ie. Tip da iawn. A dwi'n gobeithio byw. Lembit fan. Dwi'n gobeithio wneud i byw hefyd. Mae da iawn edrych ar dy ôl di. Pob lwc, iawn? Diolch, lwc, diolch. Gallu di wneud e, ar ddechrog. Oce, ti'n barod? Oce, na gyd dwi'n moyn ti'n neud. Dwi'n symud nôl nawr, ti ar y raff. Oce? Cofio beth fi'n gweithio ni, beth ydw dwylo nawr, cadw hwnna nawr yn digon pell o hwnna. A'r peth bwysig wedyn ni, sut ti'n mynd dros yr ochr y clogwen. Oce, bod i cadw dy dra di dipyn ar wahân. Oce, a pwys y lawr ar y bliniau, oce? Oce, ti lawr yn edrych ar ôl ni nawr. Oce, lawr y ti. A siarad Cymraeg. Ia. Ar y def. Ar y def, Lembit. Ar y def. Oce, cynol. Oce. Plygad y bliniau dyma bach. Da iawn, Lembit. Da iawn. Mynd yn dda. Ar dderchog. Ar y deg nawr. Ar y deg, Lembit. Seilio ar y deg. Mae'r tîm i gyd yn gwylio. Oce. Da iawn. Mynd yn dda. Gwych. Watch yn y lawd wych ti nawr, mae'n rhi agos i'r... Oce. Ar dderchog. Mynd yn dda. Coesau'r agos. Oce. Coesau'r agos. Belwch yn ofalus, yn gwylwch yn dda. Ddim yn... Mae'n stopo ger dwylo ben yma. Ddim edrych i lawr. Ddim edrych i lawr. Mynd yn dalad i'r haff saff nawr. Oce. Mynd dalad i'r haff saff. Haff saff. Oedd y llaw rhif ti ar dy helmet. Oce. Oce. Ar y llaw dde ar dy helmet. A doi lawr. Wow, tricks! Hwnnw mas. Bendigedig. Put them out into the star. Oce. Okay, ti off yr half saff. Oce. Lawr hwnna. Oce. Bod, Lembit. Bendigedig. Oce. Line, Topsin. Don't lose your ball. Da iawn, Lembit. Da iawn, Lembit. Whoa. Gerin Rees, tyma bach. Da iawn, Josie, byddwch yn ofalus, ie. Oce. Stop it. Start i'r agor. Lembit, siarad Cymraeg. It'll take Ie, your mind siarad. off the dringo. Dim i- Off the abseilio. Dim edrych i lawr. Ffôn i ach yn ambulans. Dwi'n wedi clwnc i pri. Take your time. Ar y def. Gwych. Ar y def. Iawn. Da iawn. Diolch yn fawr. Matt. Lembit, wyt ti hanner ffordd? Oce. Ti hanner ffordd, you're halfway. Oce. Dim hanner. Ti heibio, you're past the halfway. Heibio hanner ffordd. Da iawn. Diddorol. Diddorol iawn. Da iawn. Da iawn. Good on you, bro. Don byw. Ardderchog wir. Da iawn, bro. Right on. Don gyfarchiadau, Lembit.
Diolch. Well done. Dwi'n hoffi Beth? gyda'r Watsits. Gei di rannu dy Watsits efo pawb Dwi'n nes ymlaen. stwcio. You can share them with everybody later on. Da iawn ti. Dyr draw fan hyn. Llongyfarchiadau, congratulations. Rwan ta. Bendigedig. Sut wyt ti'n teimlo nawr? How are you feeling now? On top of the world. Wyt ti? Aberchog. Ardderchog. Bendigedig. Wedi blin o Ansbaradigaethus. A dwi'n falch o weld, I'm glad to see dy fod ti'n gwisgo that you're wearing your cap slap. Your cap slap, your crash helmet. slap, yeah. Llongyfarchiadau. Da iawn Lembit. Lembit oedd y cyntaf wrth gwrs. Peint o gwrw. Ia, peint o gwrw nes ymlaen. Nia, ydi Melanie barod? Wel, gawn ni weld, ynddo, Melanie, wyt ti'n barod? Dwi'n barod. Dwi'n eisiau mynd. Ti eisiau ymarfer chydig o Gymraeg? Wel, dros yr ochr a fi. Ardderchog. Ffwrdd â ti, da ni efo ti bob cam o'r ffordd. Okay. Ti barod? Na, dwi'n Okay. barod. Symud ar nôl awr yn araf. Okay. A cofio beth fi wedi gweithio ti nawr. Okay. Dim plygu gormod yn goesau. O. Cer dros yr ochr. Okay, mae fe iawn. Ti'n deud iawn. Nôl y ti. Ti'n nôl i'r ochr nawr. Ti'n just fynd dros yr ochr. Dwi'n cael ane ligiau di nawr. Mae lawr dde tu ôl y Kevin. Ie, ydi. A mae... Ydi, mae iawn ydi. Ardderchog Melanie. Wel, agor dy goesau nawr, agor dy goesau i ti. Open your legs wider. Okay? Put a bit of flex in your knees and remember to put your legs below your hips. Your feet below your hips. Drop your feet below your hips. Coesau lawr, Melanie. Coesau lawr. Coesau lawr, da iawn ti. Gwych. Coesau ar agor. Coesau agor. Ti'n neud mor dda, Melanie. Fi ddim yn edrych yn lawr. Okay. Drop your legs below your hips. Rwyt ti'n llyffer Melanie, Legs apart. Flex your knees. as always. Feed is poeni. Go across to the left a bit. Turn Get on rolling nine. wings. I'r chwith, na ti, da iawn. She's going brilliant. Feed is poeni. Basta. Mae hi'n seren. Mae hi'n seren. Iawn, dwi'n iawn. Dwi ddim yn edrych yn lawr. Wow. Da iawn, Melanie. Oh. Ar ddergog, Melanie, ar ddergog. Da iawn. Hei. Bendigedig. Bendigedig. Ti bron Oi. a chyrraedd hanner ffordd. Almost halfway. Dim ond halfway. Dim ond halfway. Wow. Da iawn, ti bron a chyrraedd. Almost there, bron a chyrraedd. Mae'n Oh, hello. Da iawn, Gwen. Down. Oh. Oh, mae'n sych. Da iawn, Melanie. Mae'n fy ngheg. Oi. Dyna draw. Ti draw. Da iawn ti. Diolch. Rwan ta, sut wyt ti'n teimlo nawr? O, dwi'n... Ti'n ysgwyd? Mae'n sych. Mae dy geg yn sych. Wyt ti'n trio dweud nawr, gan bod yr rhaglen yn dod i ben, that the program's finishing, mae dy geg yn sych, you need a drink. Dwi ddim, ie, dwi'n eisiau large mawr diod. Melanie, llongyfarchiadau, da iawn chi.